Istnieje dokument przechowywany w archiwach Watykanu, który historycy języka polskiego nazywają Złotą Bulą Polszczyzny. Został wystawiony w 1046 roku w Pizie przez papieża Innocentego II. Nie opisuje żadnej bitwy, nie ogłasza żadnego traktatu. Wylicza jedynie wsie, karczmę, chłopów, koniuchów, cieśli i rycerzy należących do arcybiskupstwa gnieźnieńskiego. I właśnie pomiędzy tymi skromnie zapisanymi imionami, pomiędzy tymi wczesnymi słowiańskimi określeniami ludzi, kryją się korzenie nazwisk, które możliwe, że brzmią do dziś tak samo jak wtedy. Nie w kronikach rycerskich, nie w herbarzach szlacheckich, w rachunku dóbr kościelnych. Niektóre z tych imion istniały na ziemiach polskich długo przed tym, zanim jakikolwiek król koronował się w Gnieźnie. Możliwe, że jedno z nich nosi do dziś ktoś z was. Zanim jednak zaczniemy tę podróż, mam do was pewną prośbę. Wiem, że duża część z was ogląda te odcinki przez telewizor i bardzo wam za to dziękuję. Z telefonu czy komputera łatwiej się zapisać do kanału. Ale to, co naprawdę nam pomaga dotrzeć do nowych widzów, to udostępnianie tych filmów. Jeśli ta historia was poruszy, podzielcie się nią z kimś, kto też mógłby chcieć ją poznać. To dla nas ważniejsze niż cokolwiek innego. Zanim poczuliśmy się Polakami, zanim to słowo w ogóle istniało w formie, jaką znamy dzisiaj, na ziemiach między Wisłą a Odrą żyli ludzie, którzy nazywali siebie i swoich bliskich imionami zbudowanymi z prostych słowiańskich słów. Nie były to imiona przypadkowe. Każde miało znaczenie. Każde było rodzajem życzenia, prośby, wróżby wypowiedzianej przy narodzinach lub przy postrzyżynach, słowiańskim obrzędzie, który wyznaczał moment, gdy chłopiec wkraczał w świat wspólnoty. Ojciec lub kapłan rodu nadawał wtedy imię i tym samym określał, kim dziecko ma się stać. Wojownikiem, człowiekiem cieszącym się życiem, tym, który przynosi sławę, tym, który jest drogi i kochany. I właśnie z tych imion, zanim ktokolwiek na tych ziemiach posiadał nazwisko dziedziczne, wyrosły późniejsze formy, które w niektórych przypadkach przetrwały 9, a nawet 10 stuleci. Oto 10 z nich. Pierwsze spośród nich jest jednocześnie jednym z najlepiej udokumentowanych w najstarszych polskich źródłach. Radosz. Imię to pojawia się wielokrotnie w Buli Gnieźnieńskiej z 1046 roku, dokumencie, który filolog Aleksander Brückner nazwał Złotą Bulą języka polskiego, właśnie dlatego, że zawiera ponad 400 polskich nazw miejscowych i osobowych, zapisanych w formie niemal oryginalnej, ocalałych od zapomnienia tylko dlatego, że łaciński skryba musiał je wymienić przy porządkowaniu dóbr arcybiskupstwa. Radosz jest skróconą, zdrobniałą formą imienia Radosław, złożenia z członów rado, wywodzącego się od radości, zadowolenia, chęci oraz sław, czyli sławy. Razem brzmiało to jak życzenie, niech cieszy się sławą, lub inaczej, niech jego sława będzie powodem do radości. Z tej formy przez wieki regularnego użycia wyrosły późniejsze nazwiska Radoszewski, Radoszowski. Oba bywają wywodzone od miejscowości o nazwie Radoszewice, leżącej niegdyś w ziemi wieluńskiej w Wielkopolsce, której nazwa z kolei pochodzi właśnie od tego starego słowiańskiego imienia. Ale bywa też tak, że Radosz przekształcił się bezpośrednio w nazwisko, sam w sobie bez żadnego sufiksu, jako echo imienia przodka tak wyraźne, że nie wymagało żadnego ozdobnika. Jeśli dziś ktoś nosi w Polsce nazwisko Radosz, sięga ono swoimi korzeniami do świata, który istniał zanim Bolesław Chrobry przyjął koronę. Bulla Gnieźnieńska wymienia wprost Radost, którego pierworodnym synem jest Rpisz, a obok Radosz. Dwie formy tego samego imienia w tym samym dokumencie z 1136 roku. Mało które współczesne polskie nazwisko może pochwalić się tak precyzyjnym, datowanym dowodem swojej starożytności. Ale nie było w tej buli wyłącznie imion wojowników i możnowładców. Pomiędzy koniuchami, cieślami i łagiewnikami, rzemieślnikami wyrabiającymi drewniane naczynia, pojawia się imię kochan. To słowo jako imię jest przykładem szczególnej kategorii wśród dawnych Słowian, imion życzących. Nie opisywało tego, kim człowiek jest, ale wyrażało to, czym miał być lub co mu życzono. Kochan. Niech będzie kochany. Niech będzie drogi.
Niech żyje otoczony uczuciem wspólnoty. Językoznawcy klasyfikują je jako imię słów bierny czasu przeszłego, tak jakby ktoś nadając dziecku to imię mówił ten, który jest kochany przez los. W języku staropolskim rdzeń kochan był zrozumiały dla każdego bez żadnego komentarza. Nie trzeba było tłumaczyć, co to znaczy. Wszyscy wiedzieli. Z tego imienia wyrosły z czasem rodziny Kochanów i Kochanowskich, a to drugie nazwisko stało się znane w Polsce i całej Europie dzięki Janowi Kochanowskiemu z Czarnolasu koło Zwolenia, poecie renesansowemu, który pisał w języku polskim w XVI wieku i udowodnił, że polszczyzna jest równie piękna jak łacina. Ale za nim, głębiej, w XII i XII stuleciu, byli Kochanowie, którzy nie nosili żadnego przydomku, nie szlachtowali żadnej wsi, byli po prostu ludźmi noszącymi imię będące życzeniem. I to życzenie przetrwało. Bulla Gnieźnieńska wymienia Kochana wśród grupy imion słowiańskich jednowyrazowych, tworzonych od przymiotników i rzeczowników pospolitych, razem z Poznanem, Goszczonem i innymi, dziś brzmiącymi jak nazwy miast, a wtedy będących po prostu imionami żywych ludzi. Jest jednak imię, które przetrwało 9 wieków w sposób szczególny. Nie jako abstrakcyjna etymologia, nie jako wioska na mapie, lecz dzięki temu, że Kościół sam je ocalił, mimo że jego korzenie sięgają epoki przedchrześcijańskiej. Wojciech to imię dwuczłonowe. Woj, oznaczające wojownika, żołnierza, człowieka walki i ciech, radość, pociecha, zadowolenie. Wojciech, ten, komu walka przynosi radość, ten, kto cieszy się z bojowego życia, albo, w innej interpretacji, ten, kto jest pociechą dla wojowników. Imię to funkcjonowało na ziemiach polskich na długo przed 997 rokiem, gdy misjonarz noszący je jako imię chrzcielne zginął podczas ewangelizacji Prusów nad Bałtykiem i stał się pierwszym patronem Polski. To właśnie jego śmierć i późniejsza kanonizacja sprawiła, że imię Wojciech weszło do kalendarza kościelnego i przetrwało epoki, w których biskupi zakazywali nadawania imion niechrześcijańskich. Ironią historii jest to, że imię wyraźnie przedchrześcijańskie, zbudowane ze słowiańskich słów o wojnie i radości, zachowało się właśnie pod chrześcijańskim parasolem świętego. Z niego wyrosło jedno z najczęstszych polskich nazwisk – Wojciechowski. Polskie statystyki z 2009 roku wykazują blisko 67 000 osób noszących to nazwisko, skupionych głównie w Wielkopolsce, Mazowszu i Kujawach. To nie przypadek geograficzny. To ślad zasięgu kultu świętego Wojciecha, który promieniował ze swojego centrum w Gnieźnie, gdzie jego relikwie sprowadził Bolesław Chrobry, fundując tym samym duchowe centrum nowego królestwa. W tej samej bulli gnieźnieńskiej, pomiędzy innymi imionami, pojawia się Miłosz. Jedno słowo, jedna sylaba rdzeniowa, miło, oznaczająca coś miłego, łagodnego, kochanego. Podobnie jak kochan, to imię życzące, wyrażające nadzieję rodziców, że dziecko będzie otoczone ciepłem i życzliwością. Badaczka Aleksandra Cieślikowa, zajmująca się słownikiem etymologiczno-motywacyjnym staropolskich nazw osobowych, klasyfikuje Miłosza jako hipokoryston, czyli zdrobnienie, wywodzące się od imion dwuczłonowych z rdzeniem miło, takich jak Miłostan czy Miłorad. Współcześnie to imię ocalał przede wszystkim jako nazwisko – Miłosz. I jest to jeden z nielicznych przypadków, gdy imię z bulli gnieźnieńskiej, zapisane w 1436 roku, przetrwało prawie w niezmienionej formie do dziś i jako imię, i jako nazwisko. Czesław Miłosz, poeta i noblista urodzony w 1911 roku w Szetejniach na dzisiejszej Litwie, jest najbardziej rozpoznawalnym współczesnym nosicielem tego imienia i nazwiska. Ale zanim stało się znane w kręgach literackich świata, było po prostu słowem, które łatwo można wymawiać, które niosło ciepłe znaczenie i które ktoś w XII wieku w Polsce wymówił po raz pierwszy nad kołyską. Natomiast nazwisko Miłkowski wywodzi się bezpośrednio z tej samej rdzeniowej sylaby. Przez przyrostek tworzący nazwę rodową od imienia Miłek, zdrobnienie od Miłosława czy Miłomira, a potem Miłkowski, człowiek z rodu Miłka. Miejscowości o nazwie Miłkowo i Miłkowice są rozproszone po całej Polsce.
od Mazowsza po Mazury. I każda z nich zaświadcza, że rdzeń Miło był na tyle powszechny, że zdołał zakorzenić się w krajobrazie na długo przed pojawieniem się dziedzicznych nazwisk. To ten typ etymologii, który historycy języka nazywają najstarszą warstwą polskiego słowotwórstwa. Istnieje drugi rdzeń, który przetrwał niemal tak samo trwale i pojawia się w imionach dokumentowanych jeszcze wcześniej niż sama bulla gnieźnieńska. Sław, Sława. Ten człon słowiańskich imion jest prawdopodobnie najstarszym ze wszystkich, potwierdzonym w dokumentach z całej Słowiańszczyzny, od Bałkanów po Bałtyk, od XX stulecia. Oznaczał zawsze jedno – sławę, rozgłos, uznanie wspólnoty. Dla kultury, w której nie istniały ani herby, ani tytuły, ani stałe granice posiadłości, sława była jedynym dziedzictwem, które można było przekazać następnemu pokoleniu. I dlatego tak wiele słowiańskich imion ją zawierało. Sławomir, Sławosz, Sławek, Sławibor. Z nich wszystkich wyrosły nazwiska. Sławkowski, od miejscowości Sławków, leżącej w Małopolsce, na historycznej ziemi krakowskiej, dziś w powiecie będzińskim, gdzie ślady osadnictwa sięgają wczesnego średniowiecza. Ale Sławkowski mógł też powstawać zupełnie niezależnie od jakiejkolwiek miejscowości, jako po prostu znak przynależności do rodu Sławka, człowieka, którego imię było skróconą formą imienia sławiącego przodków. W Polsce ludzi noszących nazwisko Sławkowski nie jest wielu. Ale właśnie dlatego, że nie jest to popularne nazwisko, ci, którzy je noszą, mają szczególne powody, by się zastanowić, skąd ono pochodzi. Najstarsze odpowiedzi prowadzą prosto w isteń wiek. Tak daleko w przeszłość sięga też rdzeń, który kryje się w nazwisku Bogdański. Bogdan to imię dwuczłonowe, w którym Bóg nie oznacza Boga chrześcijańskiego, lecz pierwotne, praindoeuropejskie słowo oznaczające szczęście, los, bogactwo, przeznaczenie. W językach słowiańskich to znaczenie jest dobrze zachowane. Bogaty, ten, kto ma dużo doli, dużo losu. Bogdan, ten, kogo obdarzyło przeznaczenie. Historyk języka Aleksander Brückner, badając etymologię polskich słów, wielokrotnie podkreślał, że Bóg w sensie chrześcijańskim i bogactwo w sensie materialnym mają wspólne korzenie właśnie w tym praindoeuropejskim rdzeniu, oznaczającym pomyślny los. Bogdan jest więc imieniem, które mogło być nadawane długo przed chrystianizacją i jest wśród imion słowiańskich jednym z tych, które przetrwały do dziś prawie bez zmian. Bogdański, od Bogdana lub od wielu polskich miejscowości noszących tę nazwę jak Bogdanowo w Wielkopolsce, o osadnictwie sięgającym wczesnego średniowiecza, jest nazwiskiem, które nosi w sobie echo epoki, gdy Polska jeszcze nie była królestwem, a przeznaczenie człowieka opisywano jednym słowem – Bóg dan, dany przez los. I właśnie w tym miejscu historia zbliża się do pozornego paradoksu. Istnieje imię i wywodzone z niego nazwisko, którego etymologia łączy ze sobą radość, wojnę i Śląsk w jednym słowie. To imię Cieszko lub Cieszymysł, Cieszybor, Cieszysław, wszystkie zbudowane z rdzenia cieszyć się, radować się. A miejscowość, która dziś nosi nazwę Cieszyn, leżąca na granicy polsko-czeskiej nad Olzą, jest jednym z najstarszych miast Śląska, wzmiankowanym w źródłach po raz pierwszy w 1059 roku, choć jej początki są starsze. Legenda mówi, że założyli ją synowie Leszka, piastowskiego księcia, którzy po długiej wędrówce spotkali się na wzgórzu nad rzeką i uradowani tym spotkaniem wykrzyknęli: cieszmy się, stąd Cieszyn. Legenda, nie fakt, ale znamienna, bo pokazuje, że rdzeń ciech, radość, był wystarczająco oczywisty dla pokoleń Polaków, by budować wokół niego opowieść o założeniu miasta. Cieszkowski to nazwisko tworzone zarówno od tej miejscowości, jak i bezpośrednio od imion. Cieszek, Cieszko, zdrobnień od dwuczłonowych imion z rdzeniem cieszyć. Kilka wsi noszących warianty nazwy Cieszkowice jest rozproszonych po Małopolsce i Śląsku. I każda z tych nazw jest śladem człowieka, który kiedyś nosił to imię i był wystarczająco ważny dla swojej wsi, żeby jego imię stało się jej nazwą. Ale pomiędzy radością a sławą jest też w słowiańskim świecie coś twardszego. Coś, co przetrwało nie przez ciepłe życzenia, lecz przez siłę i trwałość żelaza.
Żelazo po staropolsku brzmiało żelezo lub żelaz. I właśnie z tego słowa wywodzi się rdzeń imion Żelisław, Żelimir, Żelibor, imion noszonych przez ludzi, którym życzono trwałości żelaza połączonej z chwałą albo pokojem. Żelisławski, od imienia Żelisław, zbudowanego z żelaza i sławy razem, jest jednym z tych nazwisk, które dziś są rzadkie, ale których rzadkość sama w sobie jest dowodem starożytności. Popularne nazwiska to te, które powstawały masowo w XVI i XVII stuleciu, gdy szlachta, mieszczanie i chłopi przybierali je w wielkich ilościach. Rzadkie to często te, które powstały wcześniej, z konkretnego jednostkowego imienia konkretnego człowieka i po prostu nigdy nie rozmnożyły się w szerszej grupie. Żelisławski, wywiedziony od imienia równie archaicznego jak sama słowiańszczyzna, należy do tej grupy. W Polsce trwają badania takich onomaści jak Maria Malec nad słownikami etymologiczno-motywacyjnymi, których celem jest właśnie rekonstrukcja tego, które nazwiska naprawdę sięgają XX stulecia. Czasami jednak przetrwanie imienia nie wymaga żadnej rekonstrukcji. Wystarczy otworzyć bullę gnieźnieńską na odpowiedniej stronie. I tam, w sekcji opisującej rycerzy należących do arcybiskupstwa jest napisane: rycerzami także ci są Soba, Sztoigniew, Żegost, Męcisz, Stoigniew. Imię złożone z dwóch słowiańskich słów: stój, stać, zatrzymać, oprzeć się. I gniew, który w dawnym słowiańskim rozumieniu nie oznaczał tylko złości, lecz przede wszystkim siłę, energię, bojową moc. Stoigniew. Ten, kto powstrzymuje gniew, kto opiera się sile, albo ten, kto stoi w gniewie jak mur. Był rycerzem. Tak go opisuje dokument z 1036 roku. Jego imię istniało więc na ziemiach polskich przed koronacją Bolesława Chrobrego, przed Unią Polsko-Litewską, przed reformacją, przed wszystkimi wojnami, które znamy z podręczników. Przetrwało w Pergaminie. Z tego imienia mogły wywodzić się rodziny Stogniewskich, Stoigniewskich lub Stoigniewiczów. Patronimiczne formy, które zaświadczają pokrewieństwo z konkretnym człowiekiem. Dokument z 1136 roku jest jednym z niewielu przypadków, gdy możemy powiedzieć z pewnością: to imię istniało na ziemiach polskich, zanim Polska jako królestwo weszła w II wiek swojego istnienia. Dotarliśmy do połowy tej opowieści i trzeba powiedzieć wprost: imiona, które poznaliśmy, są tylko fragmentem ogromnego, przedchrześcijańskiego świata nazewnictwa słowiańskiego. Większość z niego zaginęła. Nie dlatego, że ludzie zapomnieli, ale dlatego, że Kościół przez wieki nakazywał nadawać dzieciom imiona świętych, a nie imiona przodków. W XVI stuleciu, po Soborze Trydenckim, biskupi wyraźnie zakazali imion niechrześcijańskich. Wiele słowiańskich imion znikło wtedy z ksiąg chrzcielnych na całe stulecia. Ale niektóre, te, które weszły do kalendarza lub były zbyt głęboko zakorzenione w lokalnej tradycji, przetrwały. I to w ich cieniu możemy szukać najstarszych polskich nazwisk. Dobrowolski jest jednym z tych nazwisk, których etymologia bywa sporna. I właśnie ta sporność jest interesująca. Dobro i wola to dwa z najstarszych rdzeni słowiańskich. Dobro, dobre, wartościowe, właściwe. Wola, wola, chęć, pragnienie. Razem dobra wola. Ale Dobrowolski może wywodzić się też od miejscowości. I takich jest w Polsce bardzo wiele. Dobrowola K, Opoczna, Dobrowola K, Sokołowa Podlaskiego, Dobrowola w ziemi łomżyńskiej, Dobrowola na Podlasiu. Każda z nich nosi w nazwie ten sam rdzeń Dobrowola, wywodzący się z epoki, gdy osady nazywano od tego, czym miały być. Miejscem, gdzie panuje dobra wola, gdzie ziemia jest dobra, gdzie żyje się dobrze. I właśnie ta wielość interpretacji jest charakterystyczna dla najstarszych warstw polskiej onomastyki. Nie ma jednej odpowiedzi. Jest wiele możliwości, każda prowadząca do tej samej głębokiej przeszłości, w której Polacy nie mieli jeszcze polskich granic, ale mieli już polskie słowa. Słowa te przetrwały w inny sposób niż myślimy. Nie tylko w herbarzach szlacheckich, nie tylko w kronikach królewskich. Przetrwały w imionach, które stawały się przydomkami, przydomki, nazwami wsi, nazwy wsi, nazwiskami. Łańcuch tak długi, że jego początek ginie w czasie,
zanim jakikolwiek świadek mógłby go zapamiętać. Rdzeń dobrowolski jest jednym z tych łańcuchów, które prowadzą do świata sprzed 1125 roku, sprzed koronacji, sprzed herbu, sprzed wszelkich granic wyznaczonych przez pióro kronikarza. 10 nazwisk, 10 historii, ale jest w nich coś, co je łączy bardziej niż etymologia. Łączy je milczenie. Przez wieki ludzie noszący te nazwiska nie wiedzieli, że ich imię pochodzi z epoki sprzed królestwa. Że w Buli Gnieźnieńskiej jest ktoś o podobnym imieniu. Że rdzeń, który noszą w nazwisku, istniał na polskiej ziemi, zanim Polska miała króla. To wiedza, którą wydobywa się powoli, ze starych pergaminów, ze słowników językoznawców, ze żmudnych badań porównawczych, z zestawiania nazw wsi z dokumentowanymi imionami własnymi. Historia nie zawsze jest głośna, czasem jest cicha jak kartka papieru w archiwum. Warto też dodać, że poszukiwanie własnego nazwiska w tych najstarszych warstwach polszczyzny jest zadaniem wymagającym i nierzadko niemożliwym do jednoznacznego rozstrzygnięcia. Archiwa przechowują dokumenty od XV-XVI stulecia, ale wcześniejszy okres jest dla genealogów często niedostępny. Granice między Polską, Litwą, Prusami i Rusią zmieniały się wielokrotnie. Dokumenty spłonęły podczas wojen, rozbiorów, powstań. Wiele rodzin zmieniało nazwiska pod przymusem lub z wyboru. Dlatego związek między konkretnym współczesnym nazwiskiem a słowiańskim imieniem z XII stulecia jest zawsze możliwością, bywa hipotezą, ale rzadko kiedy pewnikiem. I ta niepewność sama w sobie jest historycznym faktem, dowodem na to, jak wiele zostało utracone, ale też na to, ile ocalało. Polska Akademia Nauk przez dziesięciolecia badała historię polskich nazwisk. Jej słownik nazw osobowych rejestruje dziesiątki tysięcy form. I pośród nich wciąż pojawiają się formy, które biorą oddech od słów zapisanych w pergaminach sprzed 1000 lat. Radosz, Kochan, Miłosz, Wojciech, Sław, Bogdan, Cieszko, Żelisław, Stoigniew, Dobrowola. 10 korzeni, 10 połączeń z epoką, która nie miała jeszcze kroniki, która nie miała jeszcze herbu, która miała tylko słowa. I właśnie słowa okazały się trwalsze od kamiennych murów. Kiedy dziś ktoś wymawia swoje nazwisko, nie zawsze zdaje sobie sprawę, że w pewnych przypadkach może wymawiać coś, co istniało na tej ziemi jeszcze przed epoką polskich królów. Przed wielką koronacją w Gnieźnie, przed bitwą pod Cedynią, przed zjazdem gnieźnieńskim. Nazwisko to nie tylko rodzinne dziedzictwo. W najstarszych przypadkach to dziedzictwo całego ludu. Ślad języka, który nie zmienił się tak bardzo przez 10 wieków, jak mogłoby się wydawać. Ślad wspólnoty, która nie potrzebowała królestwa, żeby wiedzieć, jak mówić o sławie, radości, wojnie, żelazie i dobrej woli. Uwaga dla widzów. Posiadanie danego nazwiska nie oznacza bezpośredniego pokrewieństwa z historycznymi osobami lub wspólnotami wymienionymi w tym odcinku. To samo nazwisko mogło powstawać niezależnie w różnych regionach i w różnych epokach. Dla ustalenia własnego drzewa genealogicznego zalecamy kontakt z wykwalifikowanym genealogiem lub skorzystanie z zasobów archiwów państwowych. W następnym odcinku przyjrzymy się polskim nazwiskorn, które narodziły się nie z imion, nie z miejscowości, lecz z zawodów i funkcji, które nie istnieją już od stuleci. Rzemieślnicy, strażnicy, urzędnicy dawnych grodów, ci, po których pozostały tylko ich nazwiska. Do zobaczenia.